APHLC along tangtang nang ma? Anta laso atum aphan Karbi Anglong pen do lo. KASA branch pen secretary. Lasi neli non jasemet kipu kami lake ilitum ladak Karbi Anglong angkangpi pensi ilitum labangso akesung kepo. Ilitum lasi labangso akesung along ilitum kachetongdun nangji lake hei kipu ke dhorom kipu nangne, party kipu nangne, ilitum Karbi kangke Karbi. Ilitum lasi jasemet kachetong nangji lake alanglitum, ilitum Pherangke along ilitum titi, ilitum atum aphan ilitum abi aprit kepadu labangso alam ki aputhak ilitum an pen labangso PGR VGR labangso alongle aputhak alam ilitum along jasemet pet kachesong pet ni labangso pa success nangji ilitum kadokave ta ilitum kachetongdun pet kenangji pet ilitum rong ason party kipuang nelo, dhorom kipuang nelo, lasi ilitum kadokave ta ilitum non hong nangkebar pet ji aphansi ilitum choningri paro, lapen ilitum un-an ke ilitum kadokave, kadokave setame ilitum labangso akachesong along ilitum chetongdun nangji. Ilitum arloso puke, pinso puke, sarpi puke, sarpi puke, ilitum Karbi akhei do-an adang ilitum labangso akachesong along, labangso Bihari atum ilitum along ilitum hong nai dodun lapu alanglitum ilitum chongjak, chongjak ilitum nangkedodun pon yong sono angkang alanglitum ilitum aphan kereng ibu ikepaso abi abi kepabu lasi labangso Bihari atum ilitum bangkok tapi Karbi akhei do-an ini isi doa ilitum alanglitum aphan ladak pen kepaklung tiap hari ilitum kadokave council Karbi Anglong District Council kechari, EM, CEM, MP, MLA, labangso alam ardi en-e tik ilitum labangso akachesong ilitum ington nangji pusi neli kadokave organization do-an, party do-an kadokave lapu hang engkene cheplak pe chepit kene nera ilitum kadokave labangso akachesong along chetongdun pen nang pusi neli kadokave aphan choningrilo. Jur apor ke ilitum abijur wala theklong lo. Hala me chesong det pen aphi abang ke isi video viral abang ke lalo. Hadak PGR VGR ke eviction se. Lapen ke voter list sa. Lahai ke jalalang kali. La tang tang aja kon ta latum kelong le di puta ke eviction lo. Ladak abang ke voter list angton. Piklang lo puta la. Ako lagi un lo. Ilitum lo di ke so. Kasi neli kadokave aphan neli abang ke lalo. La, non laso kachesong abang, kachesong padulo. Non kadokave asong do, ada raya aphan kachika yi abang ke tarik 20 si pipu. Kasi tarik 20 ahut pusitame neli ke thekdam lo abang ke la, aphan sang buji aphansi alanglitum ST state nang pesi abang. La, la, la. Lasi lalo nelitum kopi ajoine si neli dak history along nai nangkok ma, ba kechesong nangkok ma lake lapulo, kedamtang 15 arni Kheroni along ASDC lapen KSA lapen KSA asong atum Kheroni ahavar PGR lapen PGR alongle along alam pi aputhak. So, alam pen, so kedo pen, alam pen, KSA klem atum aphan kebe keche aso mate Bihari akhei atum, atum ajok, areng atum paso ajok nelitum. Taining tu tu kobro la, laso ajoine si nelitum ke justice longle pusi, labangso ajoine si nelitum kalang, ini dak, lapen lalo, nelitum KSA pen akemang ke lapulo je, ladak Kheroni ahavar along PGR lapen PGR alongle along, ladak council pen, mate sorkar pen eviction sitik abang ke nelitum abang ke lake kachesong abang ke ingtonte, lapen chesong bomji lapen hala culprit atum aphan sitame nelitum alang prapjin pen, atum ne bingnang si latum aphan aron ateng pen sai bingnangji pusi KSA pen ladak ke. Lasi lalo nelitum non kedang 25 tarik arni kadokave rajya asong pen chenglok, Assam asong pen chenglok, kaprek kaprek asong pen kachingki pai doji. Ai council a president halaso kachingvang arni sitame jongsi nelitum song pen akemang te, candidate report ako kachesong abang ingtonte, aso si nelitum kachesong laso dak, aso si nelitum abedi KSA asong pen tame atum media along neli kalam chepaklang.